Bienvenue dans l'arène de la foi, bienvenue sur Temps de prière. Ce n'est pas une simple vidéo, c'est une invitation à vivre la puissance du royaume ici et maintenant. Tu veux commencer ta journée autrement? Tu veux marcher avec assurance, paix, victoire et clarté? Alors tu es au bon endroit. Ici, chaque prière est une arme, chaque parole est un décret, chaque Amen est une bombe spirituelle. Ne reste pas passif, appuie sur le pouce pour manifester ta foi, écris un « Je reçois » ou « Amen » en commentaire. Et surtout, partage cette prière avec ceux que tu aimes. Dieu agit pendant que tu écoutes. Alors installe-toi, reste jusqu'au bout et laisse le Saint-Esprit faire son œuvre. C'est ton moment, c'est ton jour, et la gloire de Dieu est déjà en marche pour toi. Ce que j'aime chez le Seigneur, c'est que ses voies ne sont pas comme nos voies. Ce que Dieu fait, la manière dont il agit, dépasse notre compréhension et notre intelligence. La façon dont Dieu choisit de répondre à tes prières n'est pas toujours celle à laquelle tu t'attends. Parfois, tes prières trouvent leur réponse à travers une perte. Parfois, Dieu te répond en t'enlevant quelque chose, et cela peut faire mal. Mais après cette première douleur, tu commences à réaliser que cette épreuve douloureuse était en réalité une bénédiction déguisée. Peut être que des personnes commencent à sortir de ta vie. Peut être que tu perds des amis qui comptaient pour toi, mais plus tard tu comprends qu'ils te faisaient plus de mal que de bien. Et ainsi, Dieu répondait en réalité à ta prière pour une vie joyeuse et sans drame. Peut être perdu une relation, mais en même temps, tu perds aussi l'anxiété qui venait avec. Tu commences à te sentir plus libre, plus léger, plus heureux, comme tu l'avais autrefois demandé dans ta prière. Peut être perdu une opportunité qui te semblait prometteuse, mais plus tard tu découvres que Dieu te préparait à quelque chose d'encore plus grand. Dans toutes ces situations, tu ne vois peut-être pas immédiatement le positif. Mais un jour, en regardant en arrière, tu pourras relier les points et comprendre que Dieu faisait preuve de grâce en retirant cette personne, cette relation ou cette opportunité de ta vie. Rien de tout cela ne surprend Dieu. Ésaïe 55, 8 dit « Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, déclare le Seigneur. » Autant Dieu déteste nous voir souffrir, autant il sait que parfois, la douleur est nécessaire pour atteindre notre joie véritable. Dieu sait exactement ce dont nous avons besoin et à quel moment nous en avons besoin. Nous devons simplement lui faire confiance, le laisser agir à sa manière. Car nous avons tous des zones d'ombre, des parties de nos vies qui sont malsaines ou toxiques pour notre relation avec lui, et souvent, nous ne le réalisons même pas. Mais, dans sa miséricorde, Dieu intervient et retire ces choses, puis les remplace par de meilleures. Alors en ce moment, si tu traverses une perte, une saison de déception, considère la possibilité que Dieu réponde à ta prière d'une manière inhabituelle. Peut être qu'à travers cette perte, il réorganise ta vie. À travers cette perte, il te fortifie. À travers cette perte, il te conduit vers mieux. Dieu ne répond pas toujours à nos prières comme nous le voulons, mais il nous donne toujours ce dont nous avons réellement besoin. Une prière retardée n'est pas une prière refusée. Écoute bien ceci. Le simple fait que la réponse à ta prière tarde ne veut pas dire que ta prière a été rejetée. Beaucoup trop de croyants abandonnent trop vite. Ils cessent de prier, ils cessent de croire et d'attendre Dieu parce que la réponse n'arrive pas au moment où ils la veulent. Mais il y a plusieurs raisons pour lesquelles ta prière peut être retardée. L'une d'elles, c'est que ce n'est tout simplement pas encore le temps de Dieu.
Regarde notre monde. Nous sommes conditionnés à tout obtenir rapidement. Nous avons Amazon Prime, les livraisons du lendemain, les repas au micro-ondes en 2 minutes, les chargeurs rapides pour nos appareils, le fast-food, et même les achats « acheter maintenant, payer plus tard ». Nous vivons dans une culture de l'instantané, et inconsciemment, nous importons cette mentalité dans nos vies de prière. Nous approchons Dieu avec cette attente d'un service express. Cependant, dans sa justice et sa sagesse, Dieu sait quand il est le bon moment d'ouvrir ou de fermer une porte. Pense à ceci. Tout parent souhaite voir son enfant conduire un jour, mais s'il lui donne les clés trop tôt, c'est la catastrophe assurée. De même, le Seigneur sait exactement quand te remettre les clés. Une autre raison pour laquelle la réponse peut être retardée, c'est la guerre spirituelle. Souviens-toi, la Bible dit que nous ne luttons pas contre la chair et le sang, mais contre les principautés et les puissances. Ainsi, même si nous ne combattons pas physiquement ces forces, elles peuvent entraver la manifestation de la réponse. Dans Daniel 10, 12 à 13, il est écrit « Alors il me dit, ne crains rien, Daniel, car dès le premier jour où tu as eu à cœur de comprendre et de t'humilier devant ton Dieu, tes paroles ont été entendues. Et je suis venu à cause de tes paroles. Mais le chef du royaume de Perse m'a résisté pendant 21 jours. Alors Michel, l'un des principaux princes, est venu à mon aide. Daniel avait prié sans relâche pendant des semaines, et quand la réponse arriva, on lui expliqua que sa prière n'avait pas été refusée, mais simplement retardée par opposition spirituelle. Alors, chers saints, et si votre prière n'était pas refusée, mais simplement retardée à cause d'une lutte spirituelle, et si le diable s'opposait à la réponse que Dieu a déjà envoyée, c'est pourquoi nous devons être vigilants, matures et spirituellement lucides. Et ce message s'adresse à celui ou celle qui traverse actuellement une saison difficile. Peut être que tu es dans une période de sécheresse sur un terrain instable. Mais souviens-toi, là où nous sommes limités, Dieu est sans limite. Là où nous voyons un obstacle, lui voit une occasion de manifester sa puissance et son amour. Ne sois pas découragé par les eaux qui t'entourent. Souviens-toi de Matthieu 14. Les disciples étaient dans la barque, encerclés par les vagues, sans issue. Et c'est alors que Jésus est venu, marchant sur ce qui les menaçait. Ce qui faisait peur aux disciples était devenu le piédestal de la gloire de Dieu. Ainsi, ne sois pas effrayé par les tempêtes. Ne sois pas accablé par les flots. Appelle Jésus, celui qui marche sur les eaux. Même si tu es secoué par les vagues de la vie, crie à lui. Il viendra. Éternel, notre Créateur, toi qui tiens le monde dans ta main, nous venons à toi dans la foi. Même quand nos yeux ne voient pas encore l'accomplissement de tes promesses. Tu es le Dieu qui ne tarde jamais, mais qui agit toujours au moment parfait. Et si nos prières semblent rester suspendues entre le ciel et la terre, nous savons qu'elles montent comme un encens devant ton trône et qu'aucune parole prononcée avec foi ne se perd dans le vide. Apprends-nous à attendre sans murmurer, à espérer sans douter, à marcher sans voir et à continuer de prier même lorsque le silence du ciel semble peser sur nos épaules. Car ton silence n'est pas ton absence et ton retard apparent n'est que la préparation d'un miracle. Ô toi, l'auteur du temps et des saisons, rappelle à nos cœurs impatients que tout germe ne pousse qu'enfoui dans la terre, que toute promesse doit passer par une saison de silence avant la moisson. Aide-nous à demeurer enracinés dans la foi, à arroser nos attentes par la prière et la louange, même quand rien ne semble changer à l'extérieur. Nous savons, Seigneur, que tu es à l'œuvre même quand nous ne le voyons pas.
Tu ouvres des portes derrière les murs, tu déplaces des montagnes dans le secret, tu fais germer la vie dans les déserts de nos âmes. Donne-nous un cœur qui persévère, des lèvres qui bénissent et des mains qui continuent de se lever vers toi. Père bien-aimé, renouvelle notre foi aujourd'hui. Donne-nous la force de croire à nouveau, même après les déceptions, les larmes et les retards. Ravive en nous la flamme de la confiance. Fais-nous comprendre que la foi, ce n'est pas ignorer la réalité, mais choisir de te croire malgré elle. Nous décidons, aujourd'hui, de t'honorer dans notre attente. Nous choisissons de te louer avant même d'avoir reçu la réponse. Et lorsque nos cœurs se fatiguent, viens, Esprit Saint, souffle du Dieu vivant, ranime en nous le courage et la paix. Nous avons besoin de ta présence, car sans elle, la foi s'éteint et l'espérance chancelle. Viens raviver le feu de la confiance, viens nous rappeler que nous ne sommes pas seuls, que ton bras n'est pas trop court pour sauver et que ton plan n'est jamais en retard. Même quand nous traversons la vallée de l'ombre, nous refusons de craindre, car tu es avec nous. Tu es la lumière qui éclaire nos nuits, le berger qui guide nos pas, le rocher qui ne chancelle jamais. Quand les vents soufflent fort, nous nous abritons sous ton aile. Quand les doutes se lèvent, nous choisissons de t'écouter plutôt que de les écouter. Aujourd'hui, Seigneur, nous déposons nos inquiétudes à tes pieds, nos prières non exaucées, nos espoirs retardés, nos cœurs fatigués. Nous déposons tout cela dans tes mains, confiants que tu feras concourir toutes choses à notre bien. Apprends-nous à voir la bénédiction cachée derrière chaque perte, à discerner la grâce derrière chaque épreuve et à reconnaître ton amour jusque dans les moments de silence. Car tu es fidèle, même quand nos yeux ne voient pas. Tu es bon, même quand la douleur obscurcit notre vision. Tu es Dieu, et rien ne peut changer ta nature ni tes promesses. Alors, dans cette attente, nous choisissons de t'adorer. Dans cette saison de silence, nous choisissons de te célébrer. Et dans cette marche de foi, nous décidons de garder nos regards fixés sur toi, car tu es notre espérance, notre assurance et notre victoire. Père éternel, toi, qui sondes les profondeurs de nos cœurs, viens aujourd'hui nous visiter d'une manière nouvelle. Viens purifier nos pensées, renouveler nos esprits et redonner à nos âmes la vigueur d'un matin nouveau. Nous reconnaissons que tant de fois, nos pensées ont été prisonnières du doute, de la peur et du découragement. Tant de fois, nous avons laissé le monde façonner notre regard, au lieu de laisser ton esprit modeler notre esprit. Mais aujourd'hui, nous choisissons de revenir à toi. Nous déposons nos lourds fardeaux, nos raisonnements, nos blessures et nos inquiétudes au pied de ta croix. Car nous savons qu'en ta présence, tout peut être renouvelé. Tu as le pouvoir de transformer une âme abattue en un esprit conquérant, de faire jaillir la lumière dans les recoins les plus sombres de notre cœur. Répands sur nous ton souffle vivifiant, Esprit du Dieu vivant. Nettoie nos pensées de toute trace de négativité, détruis les schémas du doute et du désespoir, et grave en nous la certitude que rien n'est impossible à Dieu. Fais renaître en nous cette foi pure, celle qui ne calcule pas, celle qui croit sans voir, celle qui s'abandonne sans réserve. Ô Père, renouvelle notre intelligence spirituelle. Apprends-nous à penser comme Christ pense, à voir comme il voit, à aimer comme il aime. Transforme nos mentalités, marquées par la peur, en pensées imprégnées de foi. Remplace nos jugements par ta sagesse, nos inquiétudes par ta paix et nos limites par ton infinité. Fais taire les voix du passé. Seigneur, ces murmures qui nous disent que nous ne sommes pas dignes, que nous avons trop échoué, trop tardé
trop fauté, que ta parole, vivante et tranchante, vienne couper ces liens invisibles qui nous retiennent prisonniers du passé. Donne-nous le courage de regarder en avant, de croire que l'avenir peut être meilleur, non parce que nous sommes forts, mais parce que tu vis en nous. Fais renaître en nous l'espérance des commencements. Souffle sur les braises éteintes de notre foi et rallume le feu de la confiance. Rends-nous capables d'espérer à nouveau, de rêver à nouveau, de marcher avec assurance sur les promesses de ta parole. Tu dis dans Ésaïe 43, « Ne pensez plus aux choses passées, ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle. Oui, Seigneur, fais du neuf dans nos vies aujourd'hui. Fais jaillir des fleuves dans nos déserts intérieurs. Que ton esprit fasse éclore la vie, là où nous pensions que tout était perdu. Redresse nos pensées fatiguées, apaise nos émotions blessées et établis en nous la paix qui surpasse toute intelligence. Nous ne voulons plus vivre selon les regards du monde, mais selon la vision du ciel. Nous ne voulons plus raisonner selon la peur, mais selon la foi. Nous ne voulons plus nous souvenir de nos défaites, mais nous rappeler que tu es le Dieu des recommencements. Transforme-nous, Seigneur, de l'intérieur. Change nos pensées, nos paroles, nos attitudes. Fais de nous des témoins vivants de ton œuvre de restauration, que nos vies soient des reflets de ton amour et de ta vérité. Et lorsque nous serons tentés de douter à nouveau, rappelle-nous que celui qui croit en toi ne sera jamais confus. Car ta puissance agit dans nos faiblesses, ta lumière éclaire nos ténèbres, et ta grâce réécrit nos histoires. Nous ne voulons plus être esclaves du passé ni captifs du doute, mais des enfants libres, remplis de ton esprit et porteurs de ta paix. Merci pour ce souffle nouveau, Seigneur. Merci pour cette paix intérieure qui descend comme une rosée fraîche sur nos âmes. Merci pour cette foi renouvelée qui nous pousse à avancer, non par la vue, mais par la confiance en toi. Et alors que nos cœurs se relèvent, nous te disons, fais de nous des instruments de renouveau autour de nous. Que ceux qui nous entourent voient dans nos yeux le reflet de ton espérance et dans nos vies la marque d'un Dieu qui restaure, relève et renouvelle. Oui, Père, nous croyons que le meilleur est encore à venir parce que tu es toujours à l'œuvre et nous marchons dès aujourd'hui dans cette foi nouvelle, cette foi qui ne tremble pas, cette foi qui bâtit, cette foi qui renouvelle. Père céleste, source de paix et de lumière, en ce moment de silence et de recueillement, nous venons à toi, le cœur parfois agité par les vents du doute, les tempêtes de la vie et les vagues d'incertitude qui menacent notre paix intérieure. Mais aujourd'hui, nous nous souvenons de ta parole. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Oui, Seigneur, tu es le berger de nos âmes, celui qui connaît le chemin même lorsque nous sommes perdus. Tu nous conduis vers des eaux paisibles, tu restaures notre âme fatiguée. Dans un monde où tout s'effondre, tu demeures notre rocher immuable. Quand le tumulte envahit nos cœurs, ta présence devient notre refuge. Quand la peur s'installe, ta voix douce et ferme nous murmure. Paix, sois tranquille, ô Dieu. Nous avons trop souvent cherché la paix dans les choses visibles, dans les possessions, les certitudes, les relations, alors que la véritable paix ne vient que de toi. Nous avons cru que le contrôle nous protégerait, mais c'est dans l'abandon que nous découvrons la liberté. Nous avons voulu comprendre, avant de croire, mais c'est dans la confiance que nous voyons la lumière. Aujourd'hui, nous déposons nos armes intérieures. Nous renonçons à lutter contre ce que nous ne pouvons changer. Nous cessons de vouloir tout maîtriser et nous choisissons de reposer nos âmes dans ta main sûre. Tu es le Dieu de la paix et ta paix dépasse toute intelligence humaine. Fais taire les tempêtes qui grondent dans nos esprits, apaise les voix du passé qui nous condamnent et installe en nous le silence saint
où ton esprit parle. Même si nous marchons dans la vallée de l'ombre de la mort, nous ne craignons aucun mal, car tu es avec nous. Ta houlette et ton bâton nous rassurent. Ton esprit marche devant nous comme un feu dans la nuit. Tu dresses une table devant nous, même au milieu de nos ennemis, et tu oins notre tête d'huile, symbole de guérison, de faveur et de restauration. Oui, Seigneur, dans les tempêtes, tu n'abandonnes jamais tes enfants. Tu es celui qui marche sur les eaux, celui qui calme les vents d'un simple mot, celui qui transforme la peur en foi et les larmes en témoignage. Quand le monde nous dit que tout est fini, toi, tu murmures. Je commence quelque chose de nouveau. Accorde-nous la paix qui demeure, même quand les circonstances ne changent pas. Donne-nous cette sérénité qui ne dépend pas des événements, mais de ta présence en nous. Aide-nous à nous souvenir que la paix n'est pas l'absence de problème, mais la présence de Dieu dans le problème. Quand nos cœurs tremblent, que ta parole soit notre encre. Quand nos pensées s'agitent, que ton esprit soit notre repos. Nous croyons, Seigneur, que tu es fidèle, même lorsque nous ne comprenons pas ton plan. Tu ne perds jamais le contrôle, et tout ce que tu permets dans nos vies concourt à notre bien. Aide-nous à voir plus loin que la douleur présente, à discerner la bénédiction cachée derrière chaque épreuve. Fais-nous comprendre que chaque tempête n'est pas un châtiment, mais souvent un moyen de purification et de révélation. Rappelle-nous que tu n'as jamais promis un chemin facile, mais tu as promis ta présence à chaque pas, et cela suffit. Car si tu marches avec nous, aucune obscurité ne peut nous engloutir. Tu es la lumière qui éclaire nos ténèbres, le rocher qui soutient nos pas, le refuge qui abrite nos âmes fatiguées. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons, notre paix ne dépend plus du monde, mais de toi. Notre confiance ne repose plus sur nos plans, mais sur ta sagesse. Notre joie ne vient plus des circonstances, mais de la certitude que tu règnes encore et toujours. Remplis nos cœurs d'une foi stable et apaisée. Donne-nous le courage de nous lever chaque matin avec espoir, même quand le ciel est couvert. Apprends-nous à te louer dans la tempête, à te remercier dans l'attente et à t'aimer même quand tout semble silencieux. Car nous savons que tu travailles dans l'ombre, tu prépares des choses que nos yeux ne voient pas encore. Et quand le moment sera venu, ta lumière percera les nuages et nous verrons que tout ce que tu as permis avait un sens. Merci, Père, pour ta fidélité inébranlable. Merci pour ta paix qui envahit nos cœurs ce soir. Merci pour ta main qui nous relève chaque fois que nous tombons. Nous plaçons à nouveau nos vies, nos projets, nos familles entre tes mains. Tu es notre berger, notre abri, notre guide. Et nous déclarons, avec foi et reconnaissance, oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Père éternel, Dieu de gloire et de miséricorde, aujourd'hui, nos cœurs s'ouvrent devant toi, remplis de reconnaissance. Tu as été notre abri quand le monde vacillait, notre consolation quand les larmes coulaient, notre espérance quand tout semblait perdu. Tu as gardé nos âmes au milieu de la tourmente et tu as prouvé que ton amour est plus fort que la peur, plus puissant que la douleur, plus fidèle que le temps. Nous nous souvenons, Seigneur, de ces nuits de silence où nos prières semblaient sans réponse. Et maintenant nous comprenons, tu étais là, dans le silence, tu travaillais dans l'ombre, tu préparais une délivrance parfaite. Tu ne nous as jamais abandonnés, tu as attendu le moment juste pour manifester ta gloire. Et nous, tes enfants, nous voulons proclamer haut et fort, tu es bon et ta bonté dure à jamais. Ô Dieu vivant, nos lèvres veulent célébrer ta fidélité. Tu as changé nos lamentations en danse, tu as remplacé nos vêtements de deuil
par un habit de louange. Tu as relevé nos têtes fatiguées et tu as essuyé nos larmes. Tu as transformé nos échecs en témoignages, nos pertes en bénédictions cachées, nos déserts en jardins fleuris. Nous proclamons aujourd'hui que rien n'est trop difficile pour toi. Tu ouvres la mer devant ton peuple, tu fais jaillir l'eau du rocher, tu redonnes la vie à ce qui semblait mort. Tu es le Dieu qui ressuscite les espérances brisées, celui qui redresse les âmes abattues, celui qui rend à l'homme la joie de croire à nouveau. Merci pour les prières que tu as exaucées dans le silence. Merci pour les miracles que tu as opérés quand nous ne les voyons pas. Merci pour les portes fermées, car elles nous ont conduits vers les bonnes. Merci pour les délais, car ils ont fortifié notre foi. Merci pour chaque saison de douleur, car c'est là que nous avons appris à mieux t'aimer. Aujourd'hui, nous choisissons la gratitude. Nous décidons de te louer. Non pas seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es, notre Père, notre Sauveur, notre lumière, notre refuge. Nous ne voulons plus courir après les bénédictions, mais demeurer dans la présence du Dieu des bénédictions. Nous voulons marcher, non pas selon la peur, mais selon la foi, non pas selon les circonstances, mais selon tes promesses éternelles. Ô Seigneur, renouvelle en nous un esprit de louange. Fais de nos maisons des lieux d'adoration. Fais de nos cœurs des autels vivants. Que nos paroles deviennent des semences de foi et d'espérance. Que nos vies racontent ta fidélité aux générations futures. Que ceux qui nous voient discerner ta lumière en nous, car notre histoire n'est pas celle de la défaite, mais celle de la grâce. Nous proclamons, par la foi, nos chaînes sont brisées, nos fardeaux déposés, nos cœurs restaurés. Nous sommes libres, rachetés, renouvelés. La joie revient, la paix s'installe, la foi se fortifie. Ce que l'ennemi avait planifié pour nous détruire, tu l'as transformé en témoignage éclatant de ta puissance. Et maintenant, Seigneur, nous voulons bénir ton nom dans nos familles, dans nos communautés, dans nos nations. Tu es digne d'être exalté parmi les peuples. Nous voulons que le monde sache que notre Dieu règne encore, que ta main n'a pas cessé d'agir, que ton esprit souffle toujours sur la terre. Alors, de nos cœurs monte un cri d'amour et d'espérance. Gloire à toi, Roi des rois, Seigneur des seigneurs. Tu es Alpha et Oméga, commencement et fin. Tu es le Dieu des promesses tenues, le gardien de nos âmes. Tu es le soleil qui se lève après la nuit, la main qui nous relève après la chute, la voix qui dit encore « Ne crains pas, je suis avec toi ». Oui, nous croyons que ta bonté et ta grâce nous accompagneront tous les jours de notre vie. Nous croyons que tu feras éclater ta gloire dans nos nations. Nous croyons que tu renouvelleras nos esprits, nos cœurs et nos foyers. Nous croyons que le réveil spirituel que tu as promis viendra, qu'une génération nouvelle se lèvera, animée par la foi, la pureté et la puissance de ton amour. Merci Seigneur, car déjà tu agis. Déjà tu reconstruis ce qui a été brisé. Déjà tu ranimes les cœurs abattus. Déjà, ton esprit descend sur nous comme une pluie de bénédictions. Nous t'adorons, nous t'exaltons, nous te louons, car tu es digne, éternellement digne, Seigneur, Dieu de l'univers, Créateur des cieux et de la terre, toi qui as formé chaque nation, chaque langue, chaque peuple sous ton regard bienveillant, nous venons aujourd'hui, unis dans une même foi, t'élever une prière qui traverse les frontières, les mers et les montagnes. Une prière pour le monde, pour l'humanité, pour ton Église répandue sur toute la surface de la terre. Père éternel, regarde ton peuple dispersé, mais uni par ton esprit. Regarde les hommes et les femmes qui t'invoquent dans toutes les langues, ceux qui prient dans les temples, dans les maisons, dans les rues
dans les lieux de souffrance et fais descendre ton esprit d'unité afin que nos différences ne soient plus des murs, mais des ponts vers une communion plus profonde. Ô Dieu d'amour, guéris la terre blessée. Les guerres, les haines, les divisions, les injustices crient vers le ciel, mais ta miséricorde est plus grande que la colère des hommes. Étends ta main sur les nations qui se déchirent. Apaise les cœurs des dirigeants. Répands ton esprit de sagesse sur ceux qui décident du destin des peuples. Fais taire les armes, fais taire la haine, fais taire les cris de vengeance et fais naître un chant nouveau, un chant d'espérance, un chant de réconciliation. Seigneur Jésus, Prince de la paix, toi qui as dit « Heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu, fais de nous ces artisans. » Fais de nos mains des instruments de bénédiction, de nos paroles des semences de vie, de nos pas des chemins de lumière. Donne-nous le courage de pardonner, la force d'aimer ceux qui nous rejettent, la foi de croire encore au bien, même quand tout semble s'effondrer autour de nous. Que ton Église, Seigneur, se réveille et brille à nouveau, que les croyants de toutes les nations se lèvent d'un même cœur pour proclamer ton nom, qu'ils ne cherchent plus à se diviser, mais à s'unir dans la vérité et la compassion. Que les langues s'accordent dans un même chant, à toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la puissance, pour les siècles des siècles. Père, fais pleuvoir ton esprit sur chaque continent, que l'Afrique soit renouvelée par ta lumière, que l'Europe retrouve la flamme de la foi, que l'Asie soit visitée par ta sagesse, que les Amériques s'élève dans la justice, que l'Océanie reflète la beauté de ta création et que le monde entier d'un seul souffle te reconnaisse comme le seul vrai Dieu. Et ce message s'adresse à celui ou celle qui traverse actuellement une saison difficile. Peut être que tu es dans une période de sécheresse sur un terrain instable, mais souviens-toi, là où nous sommes limités, Dieu est sans limite. Là où nous voyons un obstacle, lui voit une occasion de manifester sa puissance et son amour. Ne sois pas découragé par les eaux qui t'entourent. Souviens-toi de Matthieu 14. Les disciples étaient dans la barque, encerclés par les vagues, sans issue. Et c'est alors que Jésus est venu, marchant sur ce qui les menaçait. Ce qui faisait peur aux disciples était devenu le piédestal de la gloire de Dieu. Ainsi, ne sois pas effrayé par les tempêtes. Ne sois pas accablé par les flots. Appelle Jésus, celui qui marche sur les eaux. Même si tu es secoué par les vagues de la vie, crie à lui. Il viendra. Éternel, notre Créateur, toi qui tiens le monde dans ta main, nous venons à toi dans la foi. Même quand nos yeux ne voient pas encore l'accomplissement de tes promesses. Tu es le Dieu qui ne tarde jamais, mais qui agit toujours au moment parfait. Et si nos prières semblent rester suspendues entre le ciel et la terre, nous savons qu'elles montent comme un encens devant ton trône et qu'aucune parole prononcée avec foi ne se perd dans le vide. Apprends-nous à attendre sans murmurer, à espérer sans douter, à marcher sans voir, et à continuer de prier même lorsque le silence du ciel semble peser sur nos épaules. Car ton silence n'est pas ton absence, et ton retard apparent n'est que la préparation d'un miracle. Ô toi, l'auteur du temps et des saisons, rappelle à nos cœurs impatients que tout germe ne pousse qu'enfoui dans la terre, que toute promesse doit passer par une saison de silence avant la moisson. Aide-nous à demeurer enracinés dans la foi, à arroser nos attentes par la prière et la louange, même quand rien ne semble changer à l'extérieur. Nous savons, Seigneur, que tu es à l'œuvre même quand nous ne le voyons pas. Tu ouvres des portes derrière les murs, tu déplaces des montagnes dans le secret, tu fais germer la vie dans les déserts de nos âmes. Donne-nous un cœur qui persévère, des lèvres qui bénissent et des mains qui continuent de se lever vers toi. Père bien-aimé,
renouvelle notre foi aujourd'hui. Donne-nous la force de croire à nouveau, même après les déceptions, les larmes et les retards. Ravive en nous la flamme de la confiance. Fais-nous comprendre que la foi, ce n'est pas ignorer la réalité, mais choisir de te croire malgré elle. Nous décidons, aujourd'hui, de t'honorer dans notre attente. Nous choisissons de te louer avant même d'avoir reçu la réponse. Et lorsque nos cœurs se fatiguent, viens, Esprit Saint, souffle du Dieu vivant, ranime en nous le courage et la paix. Nous avons besoin de ta présence, car sans elle, la foi s'éteint et l'espérance chancelle. Viens raviver le feu de la confiance, viens nous rappeler que nous ne sommes pas seuls, que ton bras n'est pas trop court pour sauver et que ton plan n'est jamais en retard. Même quand nous traversons la vallée de l'ombre, nous refusons de craindre, car tu es avec nous. Tu es la lumière qui éclaire nos nuits, le berger qui guide nos pas, le rocher qui ne chancelle jamais. Quand les vents soufflent fort, nous nous abritons sous ton aile. Quand les doutes se lèvent, nous choisissons de t'écouter plutôt que de les écouter. Aujourd'hui, Seigneur, nous déposons nos inquiétudes à tes pieds, nos prières non exaucées, nos espoirs retardés, nos cœurs fatigués. Nous déposons tout cela dans tes mains, confiants que tu feras concourir toutes choses à notre bien. Apprends-nous à voir la bénédiction cachée derrière chaque perte, à discerner la grâce derrière chaque épreuve et à reconnaître ton amour jusque dans les moments de silence. Car tu es fidèle, même quand nos yeux ne voient pas. Tu es bon, même quand la douleur obscurcit notre vision. Tu es Dieu, et rien ne peut changer ta nature ni tes promesses. Alors, dans cette attente, nous choisissons de t'adorer. Dans cette saison de silence, nous choisissons de te célébrer. Et dans cette marche de foi, nous décidons de garder nos regards fixés sur toi, car tu es notre espérance, notre assurance et notre victoire. Père éternel, toi, qui sondes les profondeurs de nos cœurs, viens aujourd'hui nous visiter d'une manière nouvelle. Viens purifier nos pensées, renouveler nos esprits et redonner à nos âmes la vigueur d'un matin nouveau. Nous reconnaissons que tant de fois, nos pensées ont été prisonnières du doute, de la peur et du découragement. Tant de fois, nous avons laissé le monde façonner notre regard, au lieu de laisser ton esprit modeler notre esprit. Mais aujourd'hui, nous choisissons de revenir à toi. Nous déposons nos lourds fardeaux, nos raisonnements, nos blessures et nos inquiétudes au pied de ta croix. Car nous savons qu'en ta présence, tout peut être renouvelé. Tu as le pouvoir de transformer une âme abattue en un esprit conquérant, de faire jaillir la lumière dans les recoins les plus sombres de notre cœur. Répands sur nous ton souffle vivifiant, Esprit du Dieu vivant. Nettoie nos pensées de toute trace de négativité, détruis les schémas du doute et du désespoir, et grave en nous la certitude que rien n'est impossible à Dieu. Fais renaître en nous cette foi pure, celle qui ne calcule pas, celle qui croit sans voir, celle qui s'abandonne sans réserve. Ô Père, renouvelle notre intelligence spirituelle. Apprends-nous à penser comme Christ pense, à voir comme il voit, à aimer comme il aime. Transforme nos mentalités, marquées par la peur, en pensées imprégnées de foi. Remplace nos jugements par ta sagesse, nos inquiétudes par ta paix et nos limites par ton infinité. Fais taire les voix du passé. Seigneur, ces murmures qui nous disent que nous ne sommes pas dignes, que nous avons trop échoué, trop tardé, trop fauté, que ta parole, vivante et tranchante, vienne couper ces liens invisibles qui nous retiennent prisonniers du passé. Donne-nous le courage de regarder en avant, de croire que l'avenir peut être meilleur,
non parce que nous sommes forts, mais parce que tu vis en nous. Fais renaître en nous l'espérance des commencements. Souffle sur les braises éteintes de notre foi et rallume le feu de la confiance. Rends-nous capables d'espérer à nouveau, de rêver à nouveau, de marcher avec assurance sur les promesses de ta parole. Tu dis dans Ésaïe 43, « Ne pensez plus aux choses passées, ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle. Oui, Seigneur, fais du neuf dans nos vies aujourd'hui. Fais jaillir des fleuves dans nos déserts intérieurs. Que ton esprit fasse éclore la vie, là où nous pensions que tout était perdu. Redresse nos pensées fatiguées, apaise nos émotions blessées et établis en nous la paix qui surpasse toute intelligence. Nous ne voulons plus vivre selon les regards du monde, mais selon la vision du ciel. Nous ne voulons plus raisonner selon la peur, mais selon la foi. Nous ne voulons plus nous souvenir de nos défaites, mais nous rappeler que tu es le Dieu des recommencements. Transforme-nous, Seigneur, de l'intérieur. Change nos pensées, nos paroles, nos attitudes. Fais de nous des témoins vivants de ton œuvre de restauration, que nos vies soient des reflets de ton amour et de ta vérité. Et lorsque nous serons tentés de douter à nouveau, rappelle-nous que celui qui croit en toi ne sera jamais confus. Car ta puissance agit dans nos faiblesses, ta lumière éclaire nos ténèbres, et ta grâce réécrit nos histoires. Nous ne voulons plus être esclaves du passé ni captifs du doute, mais des enfants libres, remplis de ton esprit et porteurs de ta paix. Merci pour ce souffle nouveau, Seigneur. Merci pour cette paix intérieure qui descend comme une rosée fraîche sur nos âmes. Merci pour cette foi renouvelée qui nous pousse à avancer, non par la vue, mais par la confiance en toi. Et alors que nos cœurs se relèvent, nous te disons, fais de nous des instruments de renouveau autour de nous. Que ceux qui nous entourent voient dans nos yeux le reflet de ton espérance et dans nos vies la marque d'un Dieu qui restaure, relève et renouvelle. Oui, Père, nous croyons que le meilleur est encore à venir parce que tu es toujours à l'œuvre. Et nous marchons dès aujourd'hui dans cette foi nouvelle, cette foi qui ne tremble pas, cette foi qui bâtit, cette foi qui renouvelle. Père céleste, source de paix et de lumière, en ce moment de silence et de recueillement, nous venons à toi, le cœur parfois agité par les vents du doute, les tempêtes de la vie et les vagues d'incertitude qui menacent notre paix intérieure. Mais aujourd'hui, nous nous souvenons de ta parole. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Oui, Seigneur, tu es le berger de nos âmes, celui qui connaît le chemin même lorsque nous sommes perdus. Tu nous conduis vers des eaux paisibles, tu restaures notre âme fatiguée. Dans un monde où tout s'effondre, tu demeures notre rocher immuable. Quand le tumulte envahit nos cœurs, ta présence devient notre refuge. Quand la peur s'installe, ta voix douce et ferme nous murmure. Paix, sois tranquille, ô Dieu. Nous avons trop souvent cherché la paix dans les choses visibles, dans les possessions, les certitudes, les relations, alors que la véritable paix ne vient que de toi. Nous avons cru que le contrôle nous protégerait, mais c'est dans l'abandon que nous découvrons la liberté. Nous avons voulu comprendre, avant de croire, mais c'est dans la confiance que nous voyons la lumière. Aujourd'hui, nous déposons nos armes intérieures. Nous renonçons à lutter contre ce que nous ne pouvons changer. Nous cessons de vouloir tout maîtriser et nous choisissons de reposer nos âmes dans ta main sûre. Tu es le Dieu de la paix, et ta paix dépasse toute intelligence humaine. Fais taire les tempêtes qui grondent dans nos esprits, apaise les voix du passé qui nous condamnent et installe en nous le silence saint où ton esprit parle. Même si nous marchons dans la vallée de l'ombre de la mort, nous ne craignons aucun mal, car tu es avec nous. Ta houlette et ton bâton nous rassurent. Ton esprit marche devant nous comme un feu dans la nuit.
Tu dresses une table devant nous, même au milieu de nos ennemis, et tu oins notre tête d'huile, symbole de guérison, de faveur et de restauration. Oui, Seigneur, dans les tempêtes, tu n'abandonnes jamais tes enfants. Tu es celui qui marche sur les eaux, celui qui calme les vents d'un simple mot, celui qui transforme la peur en foi et les larmes en témoignage. Quand le monde nous dit que tout est fini, toi, tu murmures. Je commence quelque chose de nouveau. Accorde-nous la paix qui demeure, même quand les circonstances ne changent pas. Donne-nous cette sérénité qui ne dépend pas des événements, mais de ta présence en nous. Aide-nous à nous souvenir que la paix n'est pas l'absence de problème, mais la présence de Dieu dans le problème. Quand nos cœurs tremblent, que ta parole soit notre encre. Quand nos pensées s'agitent, que ton esprit soit notre repos. Nous croyons, Seigneur, que tu es fidèle, même lorsque nous ne comprenons pas ton plan. Tu ne perds jamais le contrôle et tout ce que tu permets dans nos vies concourt à notre bien. Aide-nous à voir plus loin que la douleur présente, à discerner la bénédiction cachée derrière chaque épreuve. Fais-nous comprendre que chaque tempête n'est pas un châtiment, mais souvent un moyen de purification et de révélation. Rappelle-nous que tu n'as jamais promis un chemin facile, mais tu as promis ta présence à chaque pas. Et cela suffit. Car si tu marches avec nous, aucune obscurité ne peut nous engloutir. Tu es la lumière qui éclaire nos ténèbres, le rocher qui soutient nos pas, le refuge qui abrite nos âmes fatiguées. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons, notre paix ne dépend plus du monde, mais de toi. Notre confiance ne repose plus sur nos plans, mais sur ta sagesse. Notre joie ne vient plus des circonstances, mais de la certitude que tu règnes encore et toujours. Remplis nos cœurs d'une foi stable et apaisée. Donne-nous le courage de nous lever chaque matin avec espoir, même quand le ciel est couvert. Apprends-nous à te louer dans la tempête, à te remercier dans l'attente et à t'aimer même quand tout semble silencieux. Car nous savons que tu travailles dans l'ombre, tu prépares des choses que nos yeux ne voient pas encore. Et quand le moment sera venu, ta lumière percera les nuages et nous verrons que tout ce que tu as permis avait un sens. Merci, Père, pour ta fidélité inébranlable. Merci pour ta paix qui envahit nos cœurs ce soir. Merci pour ta main qui nous relève chaque fois que nous tombons. Nous plaçons à nouveau nos vies, nos projets, nos familles entre tes mains. Tu es notre berger, notre abri, notre guide. Et nous déclarons, avec foi et reconnaissance, oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Père éternel, Dieu de gloire et de miséricorde, aujourd'hui, nos cœurs s'ouvrent devant toi, remplis de reconnaissance. Tu as été notre abri quand le monde vacillait, notre consolation quand les larmes coulaient, notre espérance quand tout semblait perdu. Tu as gardé nos âmes au milieu de la tourmente et tu as prouvé que ton amour est plus fort que la peur, plus puissant que la douleur, plus fidèle que le temps. Nous nous souvenons, Seigneur, de ces nuits de silence où nos prières semblaient sans réponse. Et maintenant nous comprenons, tu étais là, dans le silence, tu travaillais dans l'ombre, tu préparais une délivrance parfaite. Tu ne nous as jamais abandonnés, tu as attendu le moment juste pour manifester ta gloire. Et nous, tes enfants, nous voulons proclamer haut et fort, tu es bon, et ta bonté dure à jamais. Ô Dieu vivant, nos lèvres veulent célébrer ta fidélité. Tu as changé nos lamentations en danse, tu as remplacé nos vêtements de deuil par un habit de louange. Tu as relevé nos têtes fatiguées et tu as essuyé nos larmes. Tu as transformé nos échecs en témoignages, nos pertes en bénédictions cachées, nos déserts en jardins fleuris. Nous proclamons aujourd'hui,
que rien n'est trop difficile pour toi. Tu ouvres la mer devant ton peuple, tu fais jaillir l'eau du rocher, tu redonnes la vie à ceux qui semblaient morts. Tu es le Dieu qui ressuscite les espérances brisées, celui qui redresse les âmes abattues, celui qui rend à l'homme la joie de croire à nouveau. Merci pour les prières que tu as exaucées dans le silence. Merci pour les miracles que tu as opérés quand nous ne les voyons pas. Merci pour les portes fermées, car elles nous ont conduits vers les bonnes. Merci pour les délais, car ils ont fortifié notre foi. Merci pour chaque saison de douleur, car c'est là que nous avons appris à mieux t'aimer. Aujourd'hui, nous choisissons la gratitude. Nous décidons de te louer. Non pas seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es, notre Père, notre Sauveur, notre lumière, notre refuge. Nous ne voulons plus courir après les bénédictions, mais demeurer dans la présence du Dieu des bénédictions. Nous voulons marcher, non pas selon la peur, mais selon la foi, non pas selon les circonstances, mais selon tes promesses éternelles. Ô Seigneur, renouvelle en nous un esprit de louange. Fais de nos maisons des lieux d'adoration. Fais de nos cœurs des autels vivants. Que nos paroles deviennent des semences de foi et d'espérance. Que nos vies racontent ta fidélité aux générations futures. Que ceux qui nous voient discerner ta lumière en nous, car notre histoire n'est pas celle de la défaite, mais celle de la grâce. Nous proclamons, par la foi, nos chaînes sont brisées, nos fardeaux déposés, nos cœurs restaurés. Nous sommes libres, rachetés, renouvelés. La joie revient, la paix s'installe, la foi se fortifie. Ce que l'ennemi avait planifié pour nous détruire, tu l'as transformé en témoignage éclatant de ta puissance. Et maintenant, Seigneur, nous voulons bénir ton nom dans nos familles, dans nos communautés, dans nos nations. Tu es digne d'être exalté parmi les peuples. Nous voulons que le monde sache que notre Dieu règne encore, que ta main n'a pas cessé d'agir, que ton esprit souffle toujours sur la terre. Alors, de nos cœurs monte un cri d'amour et d'espérance. Gloire à toi, Roi des rois, Seigneur des seigneurs. Tu es Alpha et Oméga, commencement et fin. Tu es le Dieu des promesses tenues, le gardien de nos âmes. Tu es le soleil qui se lève après la nuit, la main qui nous relève après la chute, la voix qui dit encore « Ne crains pas, je suis avec toi ». Oui, nous croyons que ta bonté et ta grâce nous accompagneront tous les jours de notre vie. Nous croyons que tu feras éclater ta gloire dans nos nations. Nous croyons que tu renouvelleras nos esprits, nos cœurs et nos foyers. Nous croyons que le réveil spirituel que tu as promis viendra, qu'une génération nouvelle se lèvera, animée par la foi, la pureté et la puissance de ton amour. Merci Seigneur, car déjà tu agis. Déjà tu reconstruis ce qui a été brisé. Déjà tu ranimes les cœurs abattus. Déjà, ton esprit descend sur nous comme une pluie de bénédictions. Nous t'adorons, nous t'exaltons, nous te louons, car tu es digne, éternellement digne, Seigneur, Dieu de l'univers, Créateur des cieux et de la terre, toi qui as formé chaque nation, chaque langue, chaque peuple sous ton regard bienveillant, nous venons aujourd'hui, unis dans une même foi, t'élever une prière qui traverse les frontières, les mers et les montagnes. Une prière pour le monde, pour l'humanité, pour ton Église répandue sur toute la surface de la terre. Père éternel, regarde ton peuple dispersé, mais uni par ton esprit. Regarde les hommes et les femmes qui t'invoquent dans toutes les langues, ceux qui prient dans les temples, dans les maisons, dans les rues, dans les lieux de souffrance, et fais descendre ton esprit d'unité, afin que nos différences ne soient plus des murs, mais des ponts vers une communion plus profonde. Ô Dieu d'amour, guéris la terre blessée, les guerres,
Les haines, les divisions, les injustices crient vers le ciel, mais ta miséricorde est plus grande que la colère des hommes. Étends ta main sur les nations qui se déchirent. Apaise les cœurs des dirigeants. Répands ton esprit de sagesse sur ceux qui décident du destin des peuples. Fais taire les armes, fais taire la haine, fais taire les cris de vengeance, et fais naître un chant nouveau, un chant d'espérance, un chant de réconciliation. Seigneur Jésus, Prince de la paix, toi qui as dit « Heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu, fais de nous ces artisans. Fais de nos mains des instruments de bénédiction, de nos paroles des semences de vie, de nos pas des chemins de lumière. Donne-nous le courage de pardonner, la force d'aimer ceux qui nous rejettent, la foi de croire encore au bien, même quand tout semble s'effondrer autour de nous. Que ton Église, Seigneur, se réveille et brille à nouveau. Que les croyants de toutes les nations se lèvent d'un même cœur pour proclamer ton nom. Qu'ils ne cherchent plus à se diviser, mais à s'unir dans la vérité et la compassion. Que les langues s'accordent dans un même chant, à toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la puissance, pour les siècles des siècles. Père, fais pleuvoir ton esprit sur chaque continent, que l'Afrique soit renouvelée par ta lumière, que l'Europe retrouve la flamme de la foi, que l'Asie soit visitée par ta sagesse, que les Amériques s'élève dans la justice, que l'Océanie reflète la beauté de ta création et que le monde entier d'un seul souffle te reconnaisse comme le seul vrai Dieu. Bien-aimés dans le Seigneur, nous arrivons à la fin de cette prière, mais souvenez-vous, la présence de Dieu ne s'arrête jamais. Là où vous êtes, dans votre maison, dans votre chambre, dans votre lieu secret, le Seigneur continue d'agir, car sa parole déclare « Je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde ». Continuez à marcher dans la paix que Dieu vous donne. Continuez à garder la foi, même au milieu des épreuves. Continuez à chercher la face du Seigneur chaque jour, car ceux qui l'attendent renouvellent leurs forces. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se fatiguent point. Ils marchent et ne se lassent point. Je vous encourage, frères et sœurs, à rester fermes dans la prière, constants dans la louange, persévérants dans la foi. Car nous savons qu'au temps fixé, le Seigneur accomplira ses promesses dans vos vies. Ce que vous lui avez confié aujourd'hui dans la prière, il est fidèle pour l'accomplir. Recevez maintenant la bénédiction du Seigneur. Que sa paix vous accompagne dans vos nuits et dans vos jours. Que sa main puissante vous protège et vous élève. Que sa lumière éclaire vos pas et chasse toute obscurité. Que le Saint-Esprit remplisse vos cœurs d'une nouvelle force, d'un nouvel élan, d'une joie profonde que nul ne peut ravir. N'oubliez jamais que vous n'êtes pas seul. L'Éternel des armées marche avec vous, et sa grâce est suffisante pour chaque journée. À vous qui m'écoutez, je vous invite à demeurer connecté dans la prière, à partager cette communion avec d'autres, afin que plus d'âmes soient fortifiées et restaurées. Si cette prière a touché votre cœur, gardez-la précieusement, méditez-la encore, et continuez à élever vos voix vers le ciel. Que la gloire, l'honneur et la majesté reviennent au Père, au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et pour l'éternité. Amen. Amen et Amen.